Jaja, qué divertido el YouTube. ¡Ay, no! Le tenía que decir a Valentina lo de la fiesta. ¿Qué más da si la despierto? Me da igual despertarla, que se aguante y que se vuelva a dormir. Hola, Yumi, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Yo también estoy bien. Bueno, dime, ¿qué pasa? ¿Que me has llamado? ¿Me has pillado así durmiendo? Durmiendo en el sofá, pero gracias a ti me voy a poder ir a la habitación. A la habitación. Perdón, pero es que me da mucha gracia. Bueno, dime, ¿qué pasa? Que hay una fiesta ¿Dónde hay una fiesta? en la discoteca ¿En la discoteca de dónde? de Portopí. ¿Qué horario tienen ahí? Comienzan ¿Empiezan? a la 1 p.m. ¿Y a qué hora terminan? A las 2 a.m. Está bien. Bueno, pero quiero saber qué días son. ¿Qué día de la semana lo hacen? A toditos los viernes. Vale, así que todos los viernes. Así que este viernes en la fiesta, ¿no? Sí, bien dicho, así. Vale. Bueno, mándame la ubicación por WhatsApp y bueno, ya cortamos WhatsApp. que ya me voy a dormir porque justito me has pillado durmiendo en el sofá y por fin me voy a poder ir a la habitación a dormir. Bueno, adiós. Bueno, así es mi amiga, pero bueno, adiós.